أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daymen durus, nettkemmil durus-agi ɣef lḥayat n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ɣef tudert-is. Newweḍ-d di dders d ṛṛaqem-ines, uṭṭun wis 96. Aql-aneɣ, yeɛni, di taggara, في أواخر lḥayat n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Rubbama nehḍer-d di dders i iɛeddan ɣef ussan ineggura n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, walakin rubbama ad nɛawed akka بصفة عامة, ملخص amecṭuḥ, i wakken ad nkemmel, ncallah, amek i yewweḍ Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم إلى الوفاة, wa amek i qqaren, ad yeǧǧ ddunit-agi, ad iruḥ ɣer Ṛebbi عز وجل. Tamezwarut nebda, ma tecfam, nenna-d belli aṭas n lɛalamat i d-ibanen belli Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم iqerreb-d lajal-ines. Lajal-ines iqerreb-d. Aṭas n lɛalamat i d-ittwerrin annect-agi. من بين lɛalamat i nwala, tamezwarut tameqqraḥat, أن Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ittɣimi di lǧameɛ di Remḍan, amek i neẓra, ixeddem liɛtikaf, liɛtikaf 10 أيام kan, walakin di Remḍan aneggaru, deg useggas wis 10 من الهجرة, yeɛtakef 20 يوم, i yeqqim di lǧameɛ ur d-yeffiɣ ara. Meqqaren liɛtikaf لعبادة الله عز وجل. Tis snat كذلك أن جبريل عليه السلام yettṣubbu-d kul Remḍan, yettdaras Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم القرآن الكريم, yettɛawad-it-id, yettkerrir-it-id yid-s yiwen ubrid, ad d-iɣer akk ayen i d-yewweḍ, s anwa i d-yewweḍ, xaṭer Lqur'an ur yekfi ara من حيث النزول. Ayen i d-iṣubben irkelli, ad t-ikerrer akked-s Ǧibril akked Nnabi صلى الله عليه وسلم. Walakin Remḍan aneggaru, sin iberdan i s-d-iɛawed Lqur'an Lkarim. Tagi tis snat, leɛmer i yexdem akkagi Ǧibril, yiwen ubrid kan. Tis tlata كذلك, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, i nwala di حجة الوداع, inna-yasen: لعلي لا ألقاكم بعد عامي هذا في موقفي هذا. Ibeyyen-d belli atan rubbama ur d-ittuɣal ara ad d-iḥuǧ. Deg yiwet, daymen di حجة الوداع, inna-yasen: خذوا عني مناسككم فلعلي لا أحج بعد عامي هذا. Inna-yasen, yeɛni, صراحة belli rubbama ur d-ttḥuǧǧuɣ ara abrid nniḍen. Wagi d lḥeǧǧ aneggaru, u d lḥeǧǧ, yeɛni, d amezwaru i d aneggaru. D laya كذلك i neẓra irkelli i d-inezlen ɣef Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Tagi d laya i d-ittwerrin belli ddin yettwakemmel. Nenna-d mi yesla Abu Bakr Ṣeddiq laya-agi, yettru. Mi s-nnan: يا أبا بكر, ayen tettruḍ? Tagi d laya من الآيات nniḍen. Inna-yasen: نعم, walakin laya-agi هي نعي رسول الله. Tagi d lexbar ad d-ittwerrin belli Ṛṛasul atan yewweḍ lajal-ines. Ines tagi d laya, justement, belli Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yekfa ddunit di lqaɛa-agi. Inna-yas: هذه نعي. Tagi d lexbar i ɣ-d-iceggeɛ Ṛebbi belli Ṛṛasul atan ad iruḥ. Inna-yas: هذه الآية نعي رسول الله صلى الله عليه وسلم. زد على ذلك, tnezl-d ṣṣura lmeɛrufa, سورة النصر. من الأواخر السور i d-inezlen, سورة النصر, xas akken d tamecṭuḥt, walakin هي سورة مدنية, mačči سورة مكية. Xaṭer ṣṣurat timecṭaḥin, بصفة عامة, i Mekka d-nezlet. Walakin سورة النصر, إذا جاء نصر الله والفتح, tagi d laya ɣef nneṣr i d-ifka Ṛebbi, swa di فتح مكة, asmi kecmen irkelli lmucrikin ar ddin lislami. Laya i yernan, yeɛni, tnezl-d qbel ad immet Nnabi صلى الله عليه وسلم بعد سورة النصر, هي: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله وتوفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. D laya من سورة البقرة. Tagi d laya. Lɛulama imusnawen imeqqranen nnan-d belli yerna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم 9 أيام immut, beɛd laya-agi. Tagi d laya taneggarut. Tigad-agi d lɛalamat idan belli Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam atan iwweḍ-d lajal-ines. Tigad-agi d lɛalamat, d ladilla, lbarahin akkagi i d-ifka Ṛebbi ɛezza wa jall, ama layat, ama Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Nenna-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iẓur-d ahl Lbaqiɛ. Lbaqiɛ d ṣṣaḥabiyin, yeɛni d yiwet n lmeqbara, d iẓekwan n ṣṣaḥabiyin i yellan di Lbaqiɛ. Meqbarat ṣṣaḥaba, tella di Lmadina Lmunawwara. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iruḥ iẓur-iten-id, mi d-yuɣal yebda iḥuss ad t-itteqraḥ uqerruy-is. Ad t-itteqraḥ uqerruy-is. I melmi biḍḍabṭ? Di ccehr Ṣafar. Xaṭer nenna-d mi d-yuɣal Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam si lḥeǧǧ, di lḥiǧǧa, yerna Muḥerrem, yekcem-d aseggas wis 11. Muḥerrem, 11 min lhijra. Mbeɛd acu d-ikecmen? Ṣafar. Ccehr Ṣafar. I ccehr Ṣafar yebda Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ad t-itteqraḥ uqerruy-is. Xaṣatan mi ɛeddan waḥed 15 n yum Ṣafar, yebda Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ad t-itteqraḥ uqerruy-is mi d-yuɣal kan akkenni si yiwet n tmeqbert umi qqaren Lbaqiɛ. فبدأ يعني يجد وجعا في رأسه، حمى, umi qqaren akkenni lḥumma, neɣ umi qqaren yeɛni la fièvre, tettqraḥ-it uqerruy-is, yeɛni trennu lḥumma, yeɛni tettali ddaraǧa n lḥarara deg uqerru n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Mi iwala akkenni yebɣa, ula d netta iḥuss belli ussan-is atan kfan di ddunit-agi, yebɣa ad iẓur cuhada Uḥud i d-nenna, yeffeɣ ar anda i llan cuhada Uḥud. Cuhada Uḥud, wigad i yemmuten di ɣazwati Uḥud. Iruḥ yeɛni ad ten-id-iẓur, daymen di aggur-agi n Ṣafar. Yenna-d mi yewweḍ ar dinna, amek i nwala, isellem fell-asen: سلام عليكم يا شهداء أحد، أنتم السابقون ونحن إن شاء الله لاحقون، وإني إن شاء الله بكم لاحق. Akkagi i d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-d بصفة الجمع، ثم yenna-d بصفة خاصة. Yeɛni yenna-d irkel ɣef lmuslimin, ثم إني بكم لاحق. Akka i d-yusa di lḥadit. Wa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettru kadalika mi d-yuɣal si ɣazwa, meqbarat cuhada Uḥud. Yettru mi d-yewweḍ ar Lmesǧid Nnabawi, lmesǧid-ines. Walan ṣṣaḥaba yettru, nnan-as: لماذا، ما يبكيك يا رسول الله؟ Ayɣer i tettruḍ? Yenna-yasen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: اشتقت إلى إخواني. Amek i d-nwerra lḥadit-agi ɛaḍim. Yenna-yas: ctaqeɣ i watmaten-iw, ad waliɣ atmaten-iw. Nnan-as: ألسنا إخوانك؟ Nekkni mačči d atmaten-ik, ya Rasul Allah? Yenna-yas: لا، أنتم أصحابي. Kunwi, ama d imdukal-inu. Ṣṣaḥaba tella ṣṣuḥba, ɛacraken. Ṣṣaḥeb d win kun tɛaceḍ, temlaleḍ yid-s, teččiḍ yid-s, teswiḍ yid-s, tensiḍ yid-s, yeɛni tsafreḍ yid-s. Yenna-yas: أنتم أصحابي. Yenna-yas: إخواني هم الذين يأتون بعدي ولم يروني ويؤمنون بي. هم الذين يأتون بعدي ويؤمنون بي ولم يروني. D widak ad d-yasen mbeɛd, ad d-yasen mbeɛd, ad amnen s yis-i, ur yi-walan ara. إن شاء الله أن نكون منهم إن شاء الله. Yeɛni d inselmen irkelli i yellan akkagi seg wasmi i yewweḍ Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam إلى ربه. Yakk inselmen i d-yusan ur walan ara Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d wigad-nni i d atmaten n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. في أواخر صفر, mi qrib ad yekfu Ṣafar, ad yekcem Rabiɛ Lawwal. Yebda vraiment yehlek Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yehlek uqerruy-is, yebda mi d-neqqar, yeɛni, daraǧat lḥarara ad tettali, la fièvre mliḥ, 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 armi yuɣal ur yettirizisti ara mliḥ, ilaq ad iruḥ s axxam ad yebdu ad yesteɛfu. Xaṭer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ur iwalef ara yettɣimi deg uxxam. Amek teẓram, daymen ima di lǧameɛ, ima deg ṣṣaḥaba, ima kada, yeɛni lacɣal aṭas i yellan. Walakin awwel merra, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ad yeqqim, ad iruḥ s axxam, ad yeqqim aṭas deg uxxam. Illa deg uxxam, yeɣli-d nnuba n yiwet n azwaǧ n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, axaṭer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam illa yeɛdel gar tilawin-ines, kul ass uɣur yettili. Mi akken yehlek, illa deg wass ar Maymuna. Maymuna d tameṭṭut n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Illa yeqqar-asen, yeɛni, uɣur ara iliɣ azekka. Axaṭer-nni mara tili ar Ɛica, mara ar Ḥafṣa, mara ar Maymuna, wa ɣayrihinna min nisa wa ummahat lmuminin. Ini-asen, azekka uɣur ara iliɣ. Anwa axxam anda? Lɣurfa, yeɛni lḥuǧra, yeɛni d taxxamt. Mačči d ixxamen i yella yesɛa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, la d tixxamin i yesɛa, lḥuǧurat. Fa as-inin akka, ila ɣayri dalika. Fehmen belli yebɣa ad yili ar Ɛica. Ɣef ayɣer yebɣa ad yili ar Ɛica? Nenna-d, axaṭer Ɛica, awalen, d nettat i iḥemmel aṭas, tagi amr waḍeḥ. Tis snat, d nettat i yellan cabba, d talemẓit, tezmer ad tbedd ɣef Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad texdem ayen yebɣa Ɛica. Zid ɛla dalika, tani Ɛica tella tḥemmel aṭas, aṭas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tella teɣɣar, tella même tesɛa lɣira ɣef tlawin-nni nniḍen i yesɛa Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Mbeɛd yenna-yasen, jemɛem-iyi-d idan tilawin-inu. Jemɛen-as-d tilawin-ines, min baynihim Ḥafṣa wa Maymuna-agi wa Ɛica رضي الله عنها وغيرهن. Mbeɛd yenna-yasent, atan bɣiɣ ad iliɣ mumarraḍa, ad qqimeɣ di texxamt n Ɛica. Ma yella ay d-tefkem liden, ma yella ad tqeblem. Ṭabɛan, nisa Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni, mu'minat. Nnan-as, ṭabɛan, ya Rasul Allah. Yeqqim akkenni ussan ukk, yeqqim di texxamt n Ɛica. Di texxamt n Ɛica, armi yemmut di texxamt n Ɛica رضي الله تعالى عنها. Wa Ɛica رضي الله تعالى عنها mi yella akked-s, tella تمرضه, yeɛni tesdawit, tella teqqar-d, illa ɛmer walaɣ lɛebd yesɛan tidi, d-iffɣen tidi am Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Awel merra walaɣ tidi annect-agi d-itteffɣen. Axaṭer idan yeḥma mliḥ, mliḥ, mliḥ Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yebda yettsufri mliḥ di lehlak-agi n uqerru i s-d-ifka Ṛebbi ɛezza wa jall في آخر حياته. Tenna-d kadalika, lliɣ xeddmeɣ-as rruqya. Rruqya, acu-t? Ad d-tejmeɛ ifassen-is akkagi, كفين, ad s-d-tɣer قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس، وتنفث. Ad d-tini tef akkagi, yeɛni d nnefs kan ad d-iffɣen, walakin mačči deg ifassen-is, deg ifassen n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. S ifassen n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Mbeɛd ad d-tesɛeddi ifassen, ad teṭṭef ifassen n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad d-tesɛeddi akk akkagi irkelli, xaṣatan deg uqerruy-is akk akkagi, yeɛni كانت ترقيه. Tagi mu qqaren rruqya ccerɛiyya. Ad d-teɣreḍ awal n Ṛebbi ɛezza wa jalla, mbeɛd rubbama ad d-nuɣal ɣer baɛḍ leḥkam i d-stentjen lɛulama. Wa Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tenna-d Ɛica, lliɣ as-sella, yella yeqqar-d mi, yeɛni leɛtab-agi n lehlak uqerru, yella yeqqar-d: لا إله إلا الله، إن للموت لسكرات. لا إله إلا الله، إن للموت سكرات. لا إله إلا الله, tani iban acu-t, أما سكرات الموت فهو العذاب, leɛtab. Ma qbel ad yemmet linsan, yella leɛtab, ma teffeɣ ṛṛuḥ, الأيام الأخيرة واللحظات الأخيرة, سكرات الموت i s-qqaren. Fa Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, mbeɛd amek i qqaren, slan ṣṣaḥaba, amek i nwala, slan belli Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yehlek. Bdan ttejmaɛen tama texxamt-is di lǧameɛ-nni-ines anda yettẓalla, Masjid Nabawi. Bdan, yeɛni, feqɛen. Acu t-yuɣen a Ṛṛasul, acu t-yuɣen a Ṛṛasul? Yebda yesla-yasen-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam seg uxxam. Yesla-yasen-d. Dɣa Ɛica, yenna-yas acu akkagi, dɣa tenna-yas, teffeɣ-d twala, tenna-yas atan d ṣṣaḥaba, yeɛni feqɛen, bɣan ad ttakkden, yeɛni, ɣef lexbar amek lḥala n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yenna-yas Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: احملوني إليهم. Yeɛni, wakken ad ittekki, ḥemmlen-t, yeɛni, kra n ṣṣaḥabiyin, yeffeɣ-d ar ṣṣaḥaba رضي الله تعالى عنهم, وبدأ, amek i qqaren akkagi tura, yuli ar lmenber, lmenber anda akken yexṭub Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yuli, yenna-yasen, yeɛni: أيها الناس، إنكم تخافون علي, tugadem fell-i, yeɛni, طبعا، الموت, yeɛni, lmut. Fa nnan-as: نعم يا رسول الله. Mbeɛd, yebda ixaṭeb-iten sufella n lmenber, mačči yiwen ubrid, ɛla laqal tlata iberdan, rebɛa iberdan, i d-nnan lɛulama di ussan ineggura. Min bayn lkalam i sen-d-yenna irkelli, yebda ad sen-d-yeqqar, yeɛni, ɣef lamanat, yebda ad sen-d-ihedder belli ma yella iḍlem kra, semḥen i Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam bac ad iruḥ ɣer Ṛebbi ɛezza wa jall yeṣfa. Yenna-yasen من بين ما قال: أيها الناس، فمن كنت جلدت له ظهرا فهذا ظهري فليستقد منه. Ma yella yiwen, yeɛni, wteɣ ar uɛrur-is, jeldeɣ-t rubbama, u netta ur yestahel ara, ḍelmeɣ-t, ini-as atan uɛrur-iw, ad d-yas, ad d-yefk ayen i s-fkiɣ n lɛuquba. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yebɣa ad d-yini belli ma yella yiwen ur ẓriɣ ara nḍelm-it, yak akka. Ini-as atan uɛrur-iw, ad iwet sufella uɛrur-iw. Ini-asen kadalika: ومن كنت شتمت له عرضا فهذا عرضي فليستقد منه. Win rubbama yiwwas nniɣ-d awal akka ɣef twacult-is, ɣef weltma-s, ɣef tmeṭṭut-is, kada, ini-as atan lɛirḍ-inu, ad d-yerr, yeɛni, ayen i s-xedmeɣ. am qqaren lɛadl, yeɛni. Mbeɛd yenna-yas: ألا وإن الشحناء ليس من طبيعتي. Yenna-yasen: وليس من طبعي ولا من شأني. Nekkini ur sɛiɣ ara, am yeqqaren, cceḥna fell-awen. Ulac aṣaḥabi yesɛa cceḥna fell-as. Ur sɛiɣ ara lbeɣḍ. Ma yella d leɣlaḍ i yellan, walakin lbeɣḍ ur t-sɛiɣ ara. Cceḥna ur sɛiɣ ara, mačči d ṭṭabiɛa-inu cceḥna-agi. Iṣubb-d, u yella d ṭṭhur, yella yeẓẓul s yisen ḍḍuhr, iṣubb-d, yeɛni, ikcem s axxam, tumma, nnan-d lɛulama, yuɣal-d, yuɣal-d, yuli sufella n lmenber kadalika. Yeɛni, weqt n lɛaṣer akka, yuli merra tis snat, yenna-k: فأعاد مقالته. Iɛawed-d nefs lkalam. Iɛawed awal i d-yenna, yenna-yasen kadalika في الشحناء. Yenna-yasen: إن الشحناء ليس من سمتي وليس من طبعي. Bac kan d-hedren ṣṣaḥaba i yexdem akka i Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Bac yiwen ur yettugad ara, bac ad s-yini ulac ur yesɛa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam fell-as. Xas ad d-yehder, ad d-yini. Tumma ihḍer-d yiwen urgaz, yenna-yas: يا رسول الله، إن لي عندك 3 دراهم. Liɣ tlata n yiṣurdiyen, ama d 3 dananir akka, 3 dananir, walakin dananir zik s ddheb, 3 دراهم من الفضة. Xaṭer nezmer ad d-nini. Yenna-yas: 3 darahim i lliɣ sɛiɣ-ten, fkiɣ-ak-ten-id, yeɛni ur ten-id-terriḍ ara. Dɣa yenna-yas: يا فضل بن عباس, mmi-s n ɛemm n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, يا فضل، أعطه 3 دراهم. Efk-as, yeɛni, 3 darahim. Tumma yenna-yas, قال: أيها الناس، من كان عنده شيء فليؤده، ولا يقول فضوح الدنيا، ألا وإن فضوح الدنيا أيسر من فضوح الآخرة. Lɛibad, ur s-iqqar ara yiwen belli atan d-feḍḥeɣ iman-iw. Ay ax ad ifḍeḥ iman-is da, wala ad ifḍeḥ iman-is di laxert. Ay ax ad d-yini medden atan iḍlem dagi, wala ad d-yini in yawm lqiyama i d-ikcef Ṛebbi. Ay ax ad d-yini dagi aql-i ɛṣiɣ, aql-i xedmeɣ kada, ila ɣer dalik, dagi d ddunit. D lɛibad acu k-d-yini, d lɛibad ad k-yini kada. Walakin ay axir ad truḥeḍ ɣer Ṛebbi ṣafi, wala ad truḥeḍ aṭas n ddunub tferṭen, aṭas n lumur, lamana tewwiḍ-tt, aṭas n lumur. Fa mi d-yenna akkagi Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yekker-d yiwen, yenna-yas: يا رسول الله، إني عندي 3 دراهم غللتها, ukreɣ tlata iṣurdiyen. Ukreɣ-tent. D yiwet mi ttqessim akken i Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yewwi-tent. Uqbel ad iqessem, uqbel ad ibḍu, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i t-yewwi. Yenna-yas: غللتها. Yenna-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: ولم غللتها؟ Ayen i tewwiḍ? Yenna-yas uṣaḥabi-agi: كنت محتاجا, lliɣ ḥwaǧeɣ-ten. Dɣa yenna-yas Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: خذها. Yenna-yas: منه يا فضل بن عباس. Mmi-s n ɛemm n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: ddem-it-id sɣur-s. Err-it-id ar bayt mal lmuslimin. ثم قال: أيها الناس، من خشي من نفسه شيء فليقم أدعو له. Ma yella yiwen seg-wen yugad, ad d-ikker ad s-dɛuɣ ddeɛwa n lxir, i wakken Ṛebbi ad s-isemmeḥ. Fa yekker-d yiwen urgaz, yenna-yas: يا رسول الله، إني لكذاب، وإني لفاحش، وإني لنؤوم. Nekkini aql-i skiddibeɣ, aql-i xeddmeɣ lfawaḥic, xeddmeɣ ddunub, aql-i ttaṭṭaseɣ ur ttẓallaɣ ara, ttaṭṭaseɣ ɣef tẓallit, ttaṭṭaseɣ ur ttẓallaɣ ara. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم ارزقه صدقا. A Ṛebbi, err-it ad d-iqqar kan tidet. Ini-as: وارزقه إيمانا, efk-as-d liman i wakken ad ruḥen akkin lfawaḥic. Ini-as: واذهب عنه النوم إذا أراد. Kkes fell-as, yeɛni, ma yella yebɣa ad yeẓẓal, ad d-yaf iman-is ur yeṭṭis ara. Yeɛni, ṣub, kkes fell-as iḍes i wakken ad yeẓẓal di lweqt-is. ثم قام رجل آخر, yiwen nniḍen yekker-d i wakken ad s-yedɛu Nnabi صلى الله عليه وسلم. بركة دعاء الرسول، دعاء الرسول مستجاب. Fa yekker-d, yenna-yas: والله يا رسول الله، إني لكذاب. Yenna-yas: وإني لمنافق، وإني ما من شيء إلا قد جنيته. Yenna-yas: skiddibeɣ, sɛiɣ nnifaq, ttwaliɣ-d iman-iw akka, nekkini mačči akka i giɣ. Kul lmeɛṣiya xedmeɣ-tt, ulac acu xdimeɣ ara lmaɛaṣi. Yenna-k mi d-yekker Ɛumar ben Lxeṭṭab, yenna-yas: لقد فضحت نفسك. Yenna-yas: bezzaf tfeḍḥeḍ iman-ik. Yenna-yas: yeɛni acu bezzaf, yeɛni tfeḍḥeḍ. Yenna-yas Nnabi صلى الله عليه وسلم: يا ابن الخطاب، اتركه فإن فضوح الدنيا أهون وأيسر من فضوح الآخرة. Yenna-yas: anef-as ya Ɛumar, anef-as, ay axir ad ifḍeḥ iman-is dagi wala laxert. Ay axir dagi ad s-nedɛu, Ṛebbi ad s-isemmeḥ. ثم yenna-yas Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: اللهم ارزقه صدقا وإيمانا وصير أمره إلى خير. A Ṛebbi, efk-as liman, sqeɛd tikli-ines, efk-as-d, yeɛni, lḥaǧa yelhan, efk-as kan tidet, ad iqqar tidet. Mbeɛd Nnabi صلى الله عليه وسلم iweṣṣa, yebda yettweṣṣi s Lanṣar. Yenna-yasen: يا معشر المهاجرين استوصوا بالأنصار خيرا. Lanṣar d wigad i izedɣen di Lmadina, Lmunawwara. Yenna-yasen, yeɛni, balakut fell-asen, ay yettweṣṣi fell-asen, balak acu sen-txedmem. Mbeɛd yenna-yasen: فإنهم عيبتي, ay sser-inu kulli ar ɣur-sen i yella, xaṭer ɣur-sen i iɛac. Yukli taggara n lḥayat-ines, tudert-is, yella di Lmadina Lmunawwara. Yenna-yasen: sser-inu kulli ssnen-t. Mbeɛd yenna-yasen: التي أويت إليها, yeɛni Lmadina, iruḥ iɛac deg-s Nnabi صلى الله عليه وسلم. Yenna-yas: فأحسنوا إلى محسنهم وتجاوزوا عن مسيئهم. Ma yella kra xedmen lxir, atnad, yeɛni, أحسنوا إليهم. Ma yella ɣelḍen, semḥem-asen. Xedmen kter n lazem, fkan kullec i ddeɛwa i Rrasul صلى الله عليه وسلم. ثم yenna-yasen: أيها الناس، موعدكم معي ليس الدنيا. Nesɛa, ama tiniḍ s trumit, rendez-vous-nneɣ mačči di ddunit. Yenna-yasen: موعدكم معي عند الحوض. Nesɛa amekkan anda nemlil d lḥawḍ, yiwen akken i umekkan anda llan waman iẓiden, kada, i yefka Ṛebbi عز وجل i Rrasul صلى الله عليه وسلم. Yenna-yasen: dinna, عند الحوض نلتقي. Rendez-vous-nneɣ, amekkan anda nemlil, di lǧennet, deg yiwen umekkan i icebḥen mliḥ, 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 وهو الحوض، حوض الرسول صلى الله عليه وسلم. اللهم لا تحرمنا من الحوض. كذلك yenna-yas: والله لكأني أنظر إليه من مقامي هذا. Yeggul yenna-yas: wallah, amzun ttwaliɣ lḥawḍ-agi, amekkan-agi anda yellan cwiya aman, Ṛebbi icebḥ-it irkelli, yenna-yas: amzun ad t-ttwaliɣ akka s umekkan-agi. Yenna-yas: والله ما الفقر أخشى عليكم. Ur ugadeɣ ara, yeɛni, laẓ fell-awen. ولكن أخشى عليكم الدنيا أن تنافسوها كما تنافسوها الذين من قبلكم فتهلككم كما أهلكتهم. Ugadeɣ fell-awen ddunit. Ad tefteḥ ddunit, ad tettuḍ laxert. Ad tesɛuḍ cci, ad tettuḍ Ṛebbi. Ad tesɛuḍ dderya, ad tettuḍ taẓallit. Ad tesɛuḍ, yeɛni, kada, ad tettuḍ. Is ugadeɣ ddunit ad tefteḥ fell-awen. Ad tuɣalem ad tettnafsem, ad tettazzalem di deffir-is, ad ken-tehlek. Xaṭer ur tezmireḍ ara ad tawḍeḍ akk acu tebɣiḍ. Ad ken-tehlek amek tehlek wigad uqbel-nwen. ثم yenna-yasen Nnabi صلى الله عليه وسلم, yenna-yasen: أيها الناس، الله في الصلاة، الله في الصلاة. Balakut taẓallit, taẓallit, taẓallit. Kullec taẓallit tamezwarut. D lferḍ i d-inzel Ṛebbi عز وجل fell-as عشرات الآيات. Yefka-tt-id seg igenni, deg igenni. Taẓallit, taẓallit, taẓallit. ثم yenna-yasen كذلك الرسول صلى الله عليه وسلم: أستحلفكم بالله العظيم أن تحافظوا على الصلاة. Amek i s-yenna? Tḥafḍem ɣef tẓallit. ثم يرددها. كان الرسول صلى الله عليه وسلم ad d-ittɛawad ɣef tẓallit, yettweṣṣi-d ɣef tẓallit aṭas iberdan. ثم yenna-yasen: اتقوا الله في النساء. اتقوا الله في النساء. Balakut كذلك tilawin. Axaṭer ضعفاء من حيث، يعني، كل أمر ضعيفة. Balakut, يوصي الرسول صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع وفي أواخر حياته. أيها الناس، إن عبدا خيره الله بين الدنيا وما عند الله فاختار ما عند الله. Dagi yewwi-d kinaya. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yebɣa ad yehder مباشرة f iman-is, yenna-d atan yiwen lɛebd, Ṛebbi yessextar-it. Ddunit, ad yeqqim, ad iɛic, ur yettmettat ara, neɣ laxert. Yenna-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: فاختار ما عند الله. Yextar ayen yellan ar Ṛebbi عز وجل. Ur yextar ara ddunit, yextar Ṛebbi, u ayen yesɛa Ṛebbi, ayen i s-d-ihegga. Fa ṣṣaḥaba ur fhimen ara anwa-t lɛebd-agi, walakin Abu Bakr Ṣṣeddiq هو الوحيد i ifehmen belli yeqsed iman-is. فبكى أبو بكر الصديق, yettru. Daymen Abu Bakr Ṣṣeddiq d amezwaru di kullec, yettwalam amek. Yefhem belli d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم issextar-it Ṛebbi عز وجل, inzel-d fell-as Ǧebril, inna-yas: ma tebɣiḍ ad tɛiceḍ إلى الأبد, ad tɛiceḍ. Ma yella teḥwaǧeḍ ad truḥeḍ ɣer Ṛebbi عز وجل, ad truḥeḍ ɣer Ṛebbi عز وجل. Inna-yas: اخترت الرفيق الأعلى. Ay yextar Ṛebbi عز وجل. Fa Abu Bakr Ṣṣeddiq yehder-d, inna-yas: فديناك بآبائنا، فديناك بأمهاتنا، فديناك بأولادنا. Ya Rasul Allah, ad nefk, amek i qqaren, lwaldin-nneɣ, ibabaten-nneɣ, tiyemmatin-nneɣ, u dderya-nneɣ, ɣef udem-ik ya Rasul Allah. Ad nefk kulci ɣef udem-ik ya Rasul Allah. فديناك بأزواجنا. كذلك ad nefk tilawin-nneɣ ɣef udem-ik ya Rasul Allah. فديناك بأموالنا. كذلك ad nefk akk idrimen-nneɣ i nesɛa. Abu Bakr Ṣṣeddiq yefka akk idrimen-is. لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Yenna-yas: ɣef wudem-ik ya Rasul Allah, ad nefk kulci. وبدأ يرددها, tettɛawad: فديناك بآبائنا وأمهاتنا وأولادنا، فديناك بأزواجنا، فديناك بأموالنا. كان أبو بكر الصديق يرددها، والصحابة ur fhimen ara, xaṭer fehmen belli Rasul صلى الله عليه وسلم yeǧǧa ddunit, yeǧǧa kulci, yextar ad iruḥ ɣer Rebbi ɛezza wa jall. Ɣef wannect-agi Abu Bakr Ṣṣeddiq as-iqqar: nekkni yeɛni nefk kulci ɣef wudem-ik ya Rasul Allah. Armi s-nnan kra n ṣṣaḥaba: acu kagi Abu Bakr Ṣṣeddiq ay ihedder akked Rasul صلى الله عليه وسلم? Ayen akkagi Rasul ma ihedder? Rasul d-ihedder ɣef عبد من العباد. Nnabi صلى الله عليه وسلم yedxel-d, yenna-yasen: أيها الناس، دعوا أبا بكر. Anfem-as i Abu Bakr Ṣṣeddiq ad ihder. فما منكم أحد كان له عندنا من فضل إلا كفأناه أو كفيناه. Yenna-yas: akk lɛibad i ixedmen lxir, nerra-yasen lxir-nsen. Win yellan d lfaqir, yellan d ameɣbun, nefka-yas. Win iɣelḍen, nedɛa-yas. Yenna-yas: ulac anwa ur s-nefki ara lajer-ines. إلا أبا بكر، فإني لم أستطع أن أكافئه. Ama Abu Bakr Ṣṣeddiq, ur zmireɣ ara ad s-rreɣ lfeḍl, ur zmireɣ ara ad s-fkeɣ ayen i ilaqen. Abu Bakr Ṣṣeddiq ulac amek ad t-nkafi. Yenna-yas: فتركت مكافأته لله عز وجل. Ǧǧiɣ i Rebbi ɛezza wa jall ad s-yefk, ad s-yerr lxir Rebbi ɛezza wa jall li Abi Bakr Ṣṣeddiq. كل أبواب المسجد تسد إلا باب أبي بكر لا تسد أبدا. ثم yenna-d: والله لو كنت متخذا خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا. Yenna-yas: ukan ad rreɣ yiwen xalil, yeɛni ma d-tiniḍ yiwen kter n ṣṣaḥib. Lxulla, yeɛni ma d-tiniḍ win ay yilin kan deg wul-ik. ولكن في الحقيقة yenna-d Rasul صلى الله عليه وسلم: واتخذ، يعني، الله عز وجل إبراهيم خليلا. Fa Rasul صلى الله عليه وسلم yenna-d: ولكن هي الصحبة والإيمان. Yenna-yas: walakin wagi d ameddakel iqerben mliḥ mliḥ ar ɣur-i, Abu Bakr Ṣṣeddiq رضي الله تعالى عنه وأرضاه.